Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi'l-lezî ceale salâtel cum'ati min şe'âiril İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm. Litekûne mukeffireten liz-zunûbi ve mutahhireten lil-âthâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallahu vahdehu lâ şerîke leh, ellezî yukrimul mu'minîne vel-mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dâris-selâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluh, el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dâris-selâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve azvâcihi ve ashâbihi ve etbâ'ih ve hulefâihir-râşidînel-mürşidînel mehdiyîne min ba'dih ve vuzerâihil-kâmilîne fî ahdih. Hususen minhum alel-e'immeti hulefâi Rasûlillâhi alel-tehkîk, Emîril-mu'minîne Hazreti Ebî Bekri ve Ömer ve Osmane ve Alî ve alâ bakiyyeti's-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyühel-mu'minûnel-hâzirûn, ittaqullâhe ve atî'uh, innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlellâhu teâlâ fî kitâbihil-kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Ve ilâhukum ilâhun vâhid, lâ ilâhe illâ huve'r-rahmânur-rahîm. Sadakallâhul-azîm. Çoq aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı İslâm dini tevhid dinidir aqqında olacaqtır. Aziz cemaat, İslâm dininiñ temel taşlarından biri tevhid inançıdır. Yüce Allahu Taalânıñ er taraftan birligini ve akimiyetini köstergen tevhid inançı, tek İslâm dininiñ degil, ilâhiy ve semaviy bütün dinlerniñ esasıdır. Amma İslâm dininden ğayrı bütün ilâhiy ve semaviy dinler bu müim esasnı ğayıp ettiler. Bugün yer yüzünde tevhid inançını temsil etken tek İslâm dinidir. Tevhid inançınıñ esası şunda ki, bu alemde bir Yaratqan, yani qulluq aqiqatı, bir de yaratılğan, yani qulluq aqiqatı bardır. Yaratılıcıq, yani ilâhlıq tek Yüce Allahqa aittir, yaratılğanlıq ve qulluq ise bütün varlıqlarğa aittir. Böylece kâinatta bir-birinden farqlı ve ayrı olğan eki varlıq mevcuttır. Birisi Yüce Allahnıñ varlığı ve zatı, digeri ise Allahtan ğayrı diger yaratılğanlar varlığıdır. Tevhid inançı musulmanlarnıñ inanuvlarında ve olarnıñ yapqan areketlerinde, elbette ki, körünir. Allahtan ğayrı başqa ilâh ve yaratıcı olmağanına inanğan musulman, Yüce Yaratqandan başqasına qulluqnıñ lâyıq olmağanına inanır, tek Oña qulluq eter, tek Oña işanır, tek Ondan yardım ister, özüne kelecek fayda ve zararnı tek Allahtan kelecegini bilir. Bütün kâinatta olğan, olıp keçken adise, vaqialarğa, elbette ki, tek Allahnıñ qudreti yetkenine inanır. Tevhid inançlı bir mümin isteklerini tek Allahu Tealâdan sorar, başına kelgen bütün belâ ve musibetlerden Oña sığınır ve, elbette ki, tek Allahu Tealâdan qorqar. Künde beş kere qılğan namazlarımızda oquğan Fatiha suresindeki İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, Rabbimiz, yalıñız Saña qulluq etermiz ve yalıñız Senden medet ümüt etermiz ayetinde ifade etilgen inanç er bir musulmannıñ esas ayatiy printsipidir. Aziz cemaat, Yüce Allahnıñ birligini, Onıñ ilâhiy qudreti, Allahqa ortaq qoşmaqnıñ ve putperestlikniñ çirkinligi, Tevhid inançınıñ de güzelligi Baqara suresiniñ 163-nci ayetinde böyle añlatıla, Yalıñız tek bir Allahtır, siziñ ilâhıñız. Ondan başqa ilâh yoqtur. O Rahmandır, Rahimdir. Şübesiz, köklerniñ ve yerniñ yaratılışında, gecenen kündüzniñ bir-biriniñ peşinden kelüvinde, İnsanlarğa fayda berecek şeylernen yüklü olaraq deñizde yaldap yürgen gemilerde, Allahnıñ kökten endirerek cansız topraqnı canlandırğan suvda, yer yüzünde çeşit canlını yayuvında, ruzgârlarnı ve yer ile kök arasında emirge azır turğan bulutlarnı yönetilüvinde tüşüngen bir toplum içün. Allahnıñ barlığı ve birligini isbatlayıcı bir çoq deliller bardır. İnsanlardan bazıları Allahtan başqasını Allahqa teñeştirerek, tañrılar edinir ve olarnı Allah kibi severler. İman etkenlerniñ Allahqa sevgileri ise olarnıñkinden daa ziyadedir. Keşke zalimler azapnı körgen vaqıtlarında añlatacaqları kibi bütün qudretniñ Allahqa ait olğanını ve Allahnıñ azabı çoq şiddetli olğanını evelden añlay bilseler edi. Sayğılı musulmanlar! Yüce Allahnıñ bu ayeti kerimesini bilgen musulman, şübesiz, yaratıluvnıñ maqsadını añlar. Öz küçüni nege yetip, nege yetmegenini bilir. Kâinatnıñ aqiqiy akimini tanır. Ayat yolculuğında doğru yoldan ayağını taydırmaz. Çünki tevhid inançı oña sağlam kişilik qazandırır, doğru yolnı o kösterir. Bu inanç insanlarnı diger insanlarğa ve yaratılıqlarğa qul olmaqtan qurtarıp, tek Yüce Allahqa qul olmaq mertebesini yükseltir. İşte, İslâm dininiñ insanlıqqa köstergen eñ büyük mertebe ve maqam bu tevhid inançıdır. Bu inançqa köre öz ruhiy dünyalarını ve areketlerini tertip etkenler bahtlıdırlar, Bu inançtan mahrum qalğanlarğa yazıqlar olsun. Allahu Teala cümlemizi şu tevhid inancından ayırmasın. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğun nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ qâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ quri'el Qur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefî safî. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sayğılı cemaat, keçken cuma namazımızdan toplanğan sadaqanıñ miqdarı 1320 grivnâdır, toplam olaraq ise 89960 grivnâdır. Sayğılı cemaat, caminiñ çıqışında eki dane sadaqa qutusı turacaq. Bir dane sadaqa qutusı camimizge berilgen sadaqalar içün, bir qutu ise hasta Bahtişayeva Evelina, doquz yaşındaki hasta balaçıqqa toplanacaq. Bergen sadaqalarımıznı Allahu Teala qabul eylesin, qılacaq cuma namazımızda Allahu Teala dergâh-i izzetinde nasip eylesin. Amin.